Ku nkurikizi zose zizokwirikira ku bijanye n'umutekano muke n'indyane zizokwaduka mu gihugu, twasemereye imbere. Aho hari mu kiganiro urwaruka ruhurikiye mu migambwe iri mu runani ADC Ikibiri rwari rwatunganije ku bamenyeshamakuru ku kibazo c'inyifato y'umugwi CENI ujejwe gutunganya amatora, ari na kimwe mu vyo bari bateguye kwigako. Ngo baravye neza ibikorwa uriko urakora, ngo basanga umugwi CENI utazoshobora gutunganya amatora yigenga yo mu muco kandi ahuza bose. Gahungu Patrice aserukira urunani rw'urwo rwaruka amenyesha ko bagabisha Petero Karavenda Ndayicariye arongoye umugwi CENI ko mu gihe atohindura, urwo rwaruka rugiye gushira inguvu hamwe kugira ibintu bihinduke. Ni nk'uko bari gushyiraho umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD ukari gutegura amatora. Biragaragara yuko Pierre Claver Ndayicariye atariko arakora mu bwigenge. Ni nk'uko yoza gukorera muri permanence ya CNDD-FDD agaca ategura amatora. Nico gituma twagabishije Pierre Claver Ndayicariye ubwiwe afate responsabilité. Atemeye gutunganiriza abanyagihugu bose, atemeye guhindura ingendo ngo atunganirize bose mu bijanye no gutegura amatora, aravye nabi tuzomwiyamiriza. Ku bijanye naho n'ikibazo c'umutekano muke kimaze imisi kivugwa mu bice bitandukanye vy'igihugu, Gahungu Patrice ku izina ry'urwo rwaruka rwose amenyesha ko umutekano uri kuhonyangwa n'akagwi k'abantu bake, ngo hatagize igikorwa bonyene ubwabo bazovyikorera. Abantu bariko baratoba umutekano mu gihugu n'akagwi gatoyi cane, n'abantu b'imburakimazi bariko baratoba mu gihugu. Nico gituma twebwe turiko turakorana n'inzego z'umutekano no kwivuna abansi, turazizigiye, twibaza ko bazokora ibishoboka byose. Tugiye gukorana nabo kugira ngo tugarukane umutekano mu gihugu. Nico gituma twe twabagabije, ibi bintu batabihagurukiye twe tuzovyikorera. Bakaba barangije bamenyesha ko batoguma bahoze imbere y'inyifato y'umugwi CENI hamwe n'umutekano muke wibonekeza mu gihugu. Ngo nyabuna hakenewe vyihuta ibiganiro hagati y'abanyepolitike kugira bategure amatora meza ahurijweko na bose yo mu 2015.